Hola, soy la señora Groner y hoy vamos a aprender cómo leer y pronunciar el sonido de la letra L en inglés. En inglés, la letra L se llama L. L. Dígale conmigo. L. This is the letter L. Este es la letra L. En inglés, la letra L tiene un sonido de O. Así. O. Para pronunciar el sonido de L correcto, tiene que abrir la boca un poquito, poner la lengua encima de los dientes de arriba y empujarle a la lengua un poquito. Así. O. Así, otra vez. O. Practica conmigo. O. O. O, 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 L. Muy bien. Una palabra muy común que comienza con la letra L es lion. Lion. O, lion. León. Otra palabra muy común que comienza con la letra L en inglés es light. Light. O, light. Muy bien. Recuerde, en inglés la letra L se llama L y tiene el sonido de O. L says O. O. Muy bien. Muchas gracias por venir y practicar conmigo. Ojalá que nos vemos muy pronto.